kerendo chega chekire chideka irenge chideka ninye chiachokirwe chinse isano nemo chia abono mugaso achingi ngucho koletera mangana mayase henchera yo wenge kigimara kinyumantara ta mangana yonde do kumanyanga nguchi gukwanira tore ngwano geteiga igoro ya embarambamba Ujodora kwa na berata to igoro yembaramba brasabaniga toranyora mangana mayia ase henchera yo wenge magega y'umugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo kwena na Eliateria Dr. Gesami ase entunda ya kabere abuna omokonyo ye anigo bono erache konyorwa koena no gusukwanerwa asengencho nigo abMC bale ase erusa yaboni ya chaka chitariki emirongo eberene ya mumutinyo yo ego erache koera ase chitariki isano nebere umutinyi ugocha na wego baikaranse ase chitariki isano na isato ase umutinyo yo ogocha gutigana nayo omongina hoyomo omwengi egiata nigo abegetwe byara na nigo arekiwe ase ekigambero ase ritukulia rero amono mwana boda oyomo yotogete kagosomba amarwa omongino yo ase Elieta Lydia kwambukamo no mwana boda omanyire buna Alex nigo barache gwikiwa ase ekigambero magayo mwana boda yo kubwatwa ase chinsemo chanyamaya kagosomba amarwa bono nigo omokonyo mo commissioner bwenseme yo Charles Otieno akuleire abana boda weswanania amono bosombi bwa marwayo atancheire na boigo gotebya abangina baritigane gosebatigane no bwengi bwa marwayo atancheire nagukorera umwanchu motegereri umuwaziri wa manche Chisisile Kariuki nigo atebire muna emeroberio yokoroisia amanche ase county ya Kisii nigo erachi guchaka bwangoiga yemaega yogoteba buna nigo emeroberio yokonyora yale mariwe asengencho yoburuire bwa corona kagokwana ase ensemo ya Kisii Kariuki nigo atebete bono buna emeroberio yonguchere guchaka ase obwango mono ime ye county ya Kisii Nara yo mwancho mategere kurasemezito yoboralia ase enchera yo wenge ya nyore ase enchera enkeranu chikora galia chinsa isano nebire amo na masi ontita iritariane Edwin Mokaya Somotoria dote bana ngana lya tworo kirenchera na are na intwe aigarero korangeria rencho twa somotoria dote bana ngana lya tworo kirenchera na are na intwe aigarero korangeria rencho mogo kora toyorore shinkoro kuchiachenekire na tororane no motoya senke yobotambe mogo kora toyorore shinkoro kuchiachenekire na tororane no motoya senke yobotambe tochere yeso herini liogiri omongwano kurukunganere orina ontiri hoteru kuyakigima ogotera ogoserano cha chideka nkianda cha charukire igoro yechinse sana namo cha bono
mugaso chinse chigani cha Afrika ya mochando se suru mwancho motegerali ndede tosone inde asege pindi gya kabere torata kune nkwanera agusu nkwanonera agusu yararire sana se mitandao ya kijamii social media toraye kwanera lakini nyuma totara kwanere nkwane nganchire ndalire limbali bali basore gasenchira yabene kegima ndalire yaga kurukunga Emmanuel Mwaga otanga please niweke onse seni by Emmanuel Mwaga thanks Ngong Town well represented asante sana ngoko liginde ngobeke nkonyole biro lakini nyorango mwancho mategera liga ne biro bya seria ubutaka kebikagade chinsa cha request sawa andagusu nabo kubekero gotero kuo masika goso agaiga nabo kubekero gotero kingu liginde libanganya namo kubekera Robert Ndike wandanga from Nairobi kwa Njenga niko ndani ya show thank you so much my brother kabega abu ingwanera ngoleta bulitora takuna getogo muri ni bito wandanga Eldam Cute Valhadiz wa Inez Edwin Ratemo yobesho besha Eloni Mwesha watanga Edina Kemuma Konya oyomi no karoche don't wait when someone has died mtaanza kumchangia coffin nguo ndio mtasema unagaramia bobe sana wagi molini bantebeli mendeli yogi ba mendeli yogi Eldam Cute asante Lilian Lee watanga wana bokoro sagaki asante sana Edina Kemotanga Jairombuzu Mumari ninchuto sange engana karibu sana watanga Blessed Mom Kambo Favor Bro Walter Soro Gladys James Ruth Mairura Morini Bututu Eldam Cute Susan Eruma White ekini kiaba basusan Martha Kwamboka Helen Biage Chantel Kerubo Dama kwa Mos watanga Dorothy Nyamao Jose mtoto wa Esther Lilian watanga Yobesho Besha Videlis Mochoge Salome Kemtonyoni Damaris Kerubo kingwaina once baseme yomoro biriamo na Helen Odan ebarasa chinsai sano ne moto sange ayate kire karibu sana Edina korokunga moli na watanga Eldam Cute niko hapa mark me present thank you so much Ndochega korokunga Jones Moseti atanga Mokaya from Nairobi iko live thank you so much Jones Moseti asoso me yomoro belio Eldam Cute uko wapidia Morin alema Elda naye kwanyoliru lero kwanyoliru sana abaya ngale wache tena inyoire Lilian Lee atanga very true jaribu one korokwanga abu kiababa abantu babere bobe pi babeire bobe pi Bia sana asante dia komo mpaka omoelio oyakorokunga Lilian Lee Nariga korokunga Chantel Corona ukonya koyunga thank you so much ngorenga na ite chimesmes richi atomiruga senchira yabene kigima Edwin Ratemo by the way kuambore sana morning umwane Edu vipi kaka watching live from Four Ways Tower nimekumisi sana nimekumisi Edwin Ratemo na yange ko byome seligo chaga ora ndena kiere salome ke mto onyoni watanga niko ndani Ruth Isabella watanga nimeingia dia thank you karibu sana hamnegati abantu basore gabo Jose Suzy antanga good morning Edu sande sana bono tigatora kwanere nganera gusuga mangana nalega tekire sana somtandao ngolengia nonya iwete kwa yeigure nyuma ndara kwana gendo ndete kora beka ganto karega aganto karega nkobwato kagetogo naye urara na kibinto biri ngolengi kwararo lire gente ikigotara sana so mtandao embarambamba omoteri tokurugusiga obereka gotenga sana uchire nchiragete yige vumbi sana no muntu ochageta wata yabangere gospel igarenge gotera sekela mugaraga ali amatindogoro agachaga chinchirende tigatere nga ibintu byabire buya nabatera tere galende buyiga senchira yabene buya agacha ne style ya bene yo kwibrugira amatobe me abantu bagatanga ya etaniri nini ande bagatanga ya ne taranta ya kero mondana watenchira agwabu danda tanga ya this is not a gospel singer matera wende ko bama ya gospel singing te wende ko baiga bono nende bono lero talirero igoro naliende giatarite sana so mtandao ekere kwaro chenga embarambamba haringa se club geteiga
agotenga buli agotenga inyoranga ne gospel artist agotenga buliga akamanya koruo akabwate fani yaye nchiragete tabwenere tindo chenga ngozi ukora wena asembe ngora ngingayo manyene kwaro lira manganayo kwaro re clip yake kwa yatare sana so mtandao bawate banga kidogo ya bono etaniri bono etaniri byaberega timeti ayena kiorocha manganaya wikera woni gatimeti ayena kioroche lakini naboko ngakirisimi ntara mange naboko ngakirisimi gocha 0753 241889 noere gabo ase screen anyibe kiregabo nsabu na wakara sigete nsabu noere gabo call or SMS 0753 241889 nabuko gamba nanche oru birengereri byao onte byana kioroche amanganaya na kyo yaroche kwanza toratika na lero le natene na ukwane nchiragete igao teba wetete ya kidogo ngocha toregabo lakini torachakira ase clip ekabeteke gukora it has been taking rounds in social media. Watu wengi wameshaongea, watu wengi wamepost, watu wengi wamezungumzia jambo hili. Abande wanamuunga mkono bawatanga let him do his thing. Abande bado bawatanga ya itaniri. Ebirengere bya ombiri. Nende bede bado bawatanga embarambamba ya toirobosoko. Mbarambamba abune saukyo musi embarambamba ya toirobosoko. Aye birengere bya gombiribi aye birengere bya gombiribi sangana nche maseyamo ndete kora myoke duka kidogo ndete kumyoka chiduka kidogo nguira nani chikuligire lingo chi ujumbe chino naboko ngakiresimi gocha uru birengere bya ontenga ayena kioroche amanganayo ayena kiyo yaroche ninkikeragara otosiriebosa abana bago nigo tokwerera tukweumia twebo ile chiguni Yesu tororere hamavera ama mochaito hatuatana nile naye ama sabaito aveire lyugibosi wao omwano Daudi tororera mavera Yesu twabere Samaria tani ngoro kwa de nompole Nyagoteta materane na bakwenda se YouTube channel yane indo sajide nompole amaterane na arororo nyasawe meganda tigago seseni mono asante sana radio yeto ya Global Radio asega sengi ya mawokora nyasawe meganda baseseni na ndaba ababeke mobe aroro asengi ncho yogo promote abateli nyasawe meganda bamona ino amen shalom shalom. Now introducing My Story, Story Yangu. Let's know your story. It might be of great encouragement, inspire, or teach someone a lesson. Sasa, ungana naye omwana wepegetutu Videlis Omingo Muchoge. Kila siku ya wiki, ndani ya Story Yangu. Kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi, hadi saa 8 mchana. My Story, Story Yangu, ndani ya AGR FM. Right, asante sana wancho motegari na watebinga nkuira na gaiga sembeo no chigonte bya ebirengere bya ya masa ya mekano cheganchi de kai komini isano ne birecha chokiri gore chinse sano ne mochi abono mugaso chinse chiga ne chia Afrika ya mocha embarambamba Nero gendrete gotamba hase mitandao ya kijamii imezua mjadala mbalimbali abantu bakwanire narabo aka clip akundi kunya ukaire kara nchengo robo so karengo kaligereja akirende aka clip akunara akabeka litangani aya korengana ni clip ikaratiga alia akwanero monyenero mambe clip ikere wakeroche chingo seigoro aye ibirengere byonga ibya kwirete gochi sangana nche maseyemo ndoche nara gontenga and then well then if you teach others why don't you teach yourself? You tell others not to steal but you do steal. Manyere korweke bungo ga atanga Romans 2:21 abarumi ibere emerongo ebere neyemo ncheningo wikango somere abarumi ibere emerongo ebere neyemo kegotebeiga ayo kworokereria abande ine to kworokereria aye omonyene ayo korandianga omuntu taiba turi kuibayo omonyene
kine kebungo lishabikiria atomirega iga ligonde ngo mwanonka some kebunge eke na itigane rubede unateba. Well then, if you teach others, why don't you teach yourself? You tell others not to steal, but you do steal. Ondo tereke bungu na gesomira senchira ike usibu ebukweye agotebanga abarumi bere 20 neyemo ayokuorokereria abande ine tukweorokereria ye omonyene ayokorandianga omuntu taiba turi kuibayo omonyene kine kebunga batebanga igona minetinga embarambamba igagotera amatera yege Kristo nekera gotera matera yege Kristo amatera ayo abonete koba ekeorokererie ebonete koba ekeorokererie gochiase abantu bande kare abire ekeorokererie gochiase abantu bande bakobikurtali nerenga ada wate simirega iga abagusi Global Radio Aliak. Oh. Nage. Poa sana. Kana. Ngoyongo kwana nere. Ngoyongo kwana nere. Angan. Uyokoranga boli bintu mbiri buya. Alright, basi uno mwancho motegereri tiganda songa uchimesmesiga senchira Facebook live anda rango naki abantu bawo kwanaga Eldam cute one thing I think Embarambamba doesn't understand what gospel artist means. Please let him go back to his secular music. Otherwise, he doesn't fit in the gospel as a gospel artist. Abagusi Global Radio. Global Radio. Oh mwane edu. Kwambolire mono. Naigwa njera ndiko ngayona mandegere amotora rure kondo mwane edu kwana ndiko muri gochia mbuga ngango bachia bugire korwa ndiko rangeri mwane edu tinkamara kolende bayire monene ya nera nirega rero bia nago kila sokora yes Yeso no muya. Bitanga ntaragenda somuro mu jadara. Yes. Tiganda tevyo video Singapore. Nara na sileting na viara. Yes. Negendo kerero na njena silita tabiero mu dinyo era ni maitenga kire bororo. Pole sana. Tigato wekenya sabale nye. Nechinga kimnechi robereli mera robeli abatangane. Bono ngoje ga mwane dungo tabaiga. Yonse se tegerto koro to muwe to mwanu mwanya bando yorego nara ligere ikiri pechiga na ligere makuru wanje mboli muno mwana oratemo umumuro yo kungembarambamba nina biara itabiara na bantu bamazikani na bayiboli baye abakwete bakaera bikiweli insinya ekora no itukuligereria amwane edu no yentera tora bayiboliga timanya gusana no muiboli ike no muiboli ko bwata na abana ba bali kero uri nyumba nabo iko kubatebinga iko kuba yani madiri mema kwatebya abana mugende kaniza abana mukine na maskani abana mokoreke ojikorra abana bago tara gukora umukiya sonde ngano no yukubukanya marabaga bago kumyoga ugiye kwa bakana yanko bayitande ine tabimbe kono mbaramba mbero etabiye gakine yabangana yabane kibeza kikari kuri gibu Obono bukristo bukolgijibeza inkyo muhoro kyo kubeka what are the ethics akosendi kujia sabantu omaito bugimo babantu bamete isapo the ethics inkiri kya ukorgujia sabantu inkiri cyo kubatebi egwatebe nunganya saye ngomwazo bwangire nyasaye ebinte bimata abantu basori kubeka ngata utina tengete cyanga kigatando tawita tengete na muninga muniri abantu bako yani bako kwoti ibintu gete vitali kwenda na madiri yige kanisa gendo ndika embarambamba akora from the first word go ngena yakora genta akora godi na madiri ano nyasaye ebire bintu biriya okora bande hego support azimbari babanje te gori bintu embarambamba akona binge bya baragoli ebiye na muninga mune bakumaina abantu kingo ko ibintu mune bige na muninga mune ebiga badanga kujia mbaro jeze lakini batarujeze bagoji ngacyora ira naye bono ubwata abana I hope mune embarambamba kana ngumuri tali mondore mokero mondora around 38 to 40 years yes bono umuntu nabwo atugose nyaruka yahe kirasi gete ibimbi tukibona gukora bone interview yakora ki umwana oyo mambia abana abantu bari kwiga mambi kwanyora nka nabo abagusana abana babo
ekogera ibintu biri hakora ibito konte binga nonye ne sukuru nacho ko nono mutureti ukolenda nonye sukuru ikiara tebi abantu no ikaranza zige na matanga abeire muna abona video iri anyora abantu bagwikaranza babanga icyo ko tebi abantu karo okora abantu muna bali twara chimbu chingiya tarazi chingira chingiya orokereria abantu sinjererengiya tebi abantu burutu bigoro bukori bukiga maito bali njebe mbamba okora mbiri ngaba ngorora abantu narobi abeze bamyemeti bamaizo ngana abani uko bali batali meuko bagusaba na bibiyo onye nebese nyaza ukubegeza nangonye yoro mwana edu nabo wikaranza kurwa bonye no botakambuke ngomi nabo wikaranza ga umuntu kanya ukwane gatoka tegerete mambi yage kobra ingonye mayete bono embaramba umete na tebete nga eriga okora gospel comedy ndani ya gospel omanye te comedy bono ga kimwane edu comedy etu akora te skuru omanye comedy kima tinga kinda nya understanding jentu akora te comedy skuru no nyorete comedy kertu ayo kora skuru iko okora kutege ntuke kutuara madi ke gotomia abantu onye gokora ngende gitu kionye no botugo cha mu bantu bagitiko jubu tugo cha abantu bagitiko tuno family ngiye goche in comedy bono yoko chenga gosi yoko tagora comedy ene yoko chenga ekora comedy tu bane tini yoko agaja ngore kana gaji no Sunday skuru tu abana abana muy were una Samuel bono una Samuel yakaiwe ringan Nari tuma badana into abana bake twaiwalingana lyo mone Yesu bone lingana kitoko eliyembaramba ne liyango mone ilindiri eliya Yesu litwala batagwe kanisa tingo twala mangenje nyasao yo nange kande tata nagokire korora magonga moja kago janeta ya moja ke komulika ya mulika to mwana mo yabantu yakumulika tata ko gotaja ugagoroka lakini bintu byembaramba mabirabyo nje tingo bwati. Asante sana. Alright, oyakorokonga Edwin Ratemo. Edwin Ratemo ruvirengere byawate yabanga ono madili. By the nale bole trenje kanaro chabe clip ekirende. Mwanarende nayo atango meto mondo ka amwire okole bintu bya let him do his own way. Lakini rene ngaligerelie clip ekinga ibolinga bono. Embaramba nabo atabana. Baramba nabo ato murugi. Kera kurigereria igaonere na kia agutabuki okay umwana oye bono obvious umete igo barori gendo kiabere kerase abana bayo na kibono baga na kimu kurigerera ni bono osena okwana nyomba ali no motel kwa bati umete ono mwana one mumura inchibono ngo kora gospel ndani ya comedy ndani ya gospel igo no tonya go question mona Nevirengere via Ratemo atemete virengere via ombiribi Edina ke umama ntenga Edwin Ratemo ga kine bikongo Jose Suzia ontenga edu tuma link please ga bona ene simura ake goche Jose osina boko ndikeraga we comment ga kyuri virengere via baba ose timeti Jose Suzi timeti ndiete iri angongere kidogo se baba go sentata thank you Faith kurwa ntenga niko ndani mpigo diasis na dekuli bale bakukwane regoro yembarambamba alega okorokunga Eldam cute otenga I think embarambamba doesn't understand what gospel artist please let him go back to his secular music otherwise he does not fit in gospel music Eldam cute birengere bya tenga ramba bali bakwane irekende gaiga nero yo Edina kemuma ntenga etui aya ngoza le letari ana naye mono to kwanere mbarambamba lede letari ana ndo cho kale kolisali bono ante binga Edwin gake mbarambamba yago sete sana na aline to musubati onde magega abantu tokaumbi na inde bono olini royo onde mini bono gaki ekenkiekyo tali buya otoiro bosoku gaki Oyakorunga Edina. By the clip ngere ni kiara tare omtandao sana. Clip ngere kiara tandete ase abara kiara tarete. Ase balenge watenga iga agacharo kero musubati getiga agasoma gongo. Abantu batanga yayo meto musubati yo charukire tu ere nago getonye mwaro chere tabwate bokon. And by then no musubati oye fani ya to kwanere gorono anere mwaro chigago gete ere tabwate bokon ere aro chinga it is normal. Igono ntubwate bokon ugabo. Lakini ono these are gospel artists. Aena kiroche amanganaye. Muli ni bitutu kerezana nganyete by the way. Aena nganyete buli ora ru birengere livi. Onde inga embarambamba wacha ache gospel kabisa aingie kwa comedy peke yake juu yeye anataka umaarufu si kumtukuza Mungu.
ene birengereri bya mori ni bitutu batirende nenye tiganda ko mori enseye ngota gitia bes mondo naro taje tia bes bori ore de birengereri bya mori America sara wantenga hiyo nayo wa gabinetinga yani go era tanjere timangana yo mbarambamba yako lete yani tanjere neti kabisa nalega kurunge Emily Emia wantenga niko tiondo kutoka Narok tuko pamoja kararo birengereri Emily uliona mambo yalitendeka jana kuna video ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao yote ya kijamii embarambamba engana kolet aye imna Emily birengereri bya ombiri bisangana nche heyemo ase yemo ntete kora raga ase ndarango Felix Okara otangani kondane thank you so much nabugo sangane chola ntenga amangana yembarambamba yakolete ibirengereri bya ombiribi amangana yembarambamba yakolete ibirengereri ndabeka fax za dinyabuto gara tatei avere atatu. Hey, what's up everyone? My name's Alfax Nyibuto. This is Abogusi Global Radio 2021. We are here and we are going round and about video, photo, audio, anything it is in the media field, Abogusi Global Radio. You already see us, we are out here working all the time, 24 hours a day, 7 days a week. We're out here, anywhere in the DFW area, Kenya, anywhere in Kenya. You call us, Abogusi Global Radio. We're here to save the day. Video, audio, photo. Call us 214-489-5885. Abogusi Global Radio. Alright, tuna fax za dawo tebigo Abogusi Global Radio. We offer you several services. Na bila tokino wata matango megali na watoko wata ragali live streaming na watoko rali tuyobeka so mtandao andonsi asoro naboko nyakaba uko yoligerelia. Onya kubwate mwegonde wensora ntokobekere mbeo tuikerenge namba yesimi 0713745447 enoti sano nebere moisato isano nebere inye isano inye isano nebere gamba nintwe mase moto tebinganka yere togambe byeiga ase amaguria inse kegima amaguria inse zaidi elio oye bindo bikobere bya weigo kuraga ni chibicha wakwa ngo fatore photoshoot aseri golide inse kegima igo tuikere mase mo elio onyo AGR services. I'm very sure you will not regret. Igonte tukuwato ka clip ngerebone mbarambamba ya charero mambi ya kwana na kero kitorake igungo torage kwanera kidogo. Wa Kenya kuna video mbili inasunguka kwa mtandao. Moja ni ile anasema nimepata ajali, imefanya familia yangu inalia. Lakini naomba pole kwa yule na post kitu chui. Kama unatafuta views ama viewers, tafuta kwa njia nzuri, sio kuniweka eti nimepata ajali na hiyo gari sijaona. Kitu mbili, hii video inasunguka kwa mtandao, nilikuwa Selehe hapo karibu na Thika Road. Wa Kenya wamenitusi, mafanisi wangu wamekasirika wengi. Video nere hiyo nolero mambia beka. Asate banga abakenya bakwanira bobe kusiana ne video yigoro bakwanira ate banga chingwano nibire chia kwaniro eyemo ne yanga osana ajali anyorete iyo rombobe umuntu ukwana aro mangana bolimo iyo rombobe ere ukwanira umuntu bobe ayi ushindwe katika jina la Yesu negendo yakabira kwana nkelinga kusiana ne clip ikigoro ya bata ya bantonga batie ko kurakwana maya batara aligereri igonga abantu baraligereria a message ye clip keri kwanza bamago chaka ukwana ere ase okorra kwa ya batebanga iga otara kori otebanga kai kwa harusi obochingo kware gokora wa igo wono ere ono kera kolete igo bochinga bulia na kya gotenga kai kwa harusi obochinga bulia kai kwa harusi obochinga bulia bara wana betete igo timeti ayebono kolengana no wetete akwembarambamba ulink ne clip kirikigoro na kiayo rocha mangana ya na kiokwana na kioroche karungi birengera libyao baigo ase enchira Facebook embarambamba ni gate baiga. I had no bad intentions in that video you are seeing circulating online. Whoever who is terming it as that must have seen me naked while in act. I am a gospel singer, and the gospel is spread anywhere, either in church or outside the church.
Let not be too fast in criticism. I am a human being too. Thank you my fans for your continuous support. Mungu awabariki sana. Wawa. Ukora na wawa yaye. Ubatebinga nere mwanya bantu. Igo minetinga mwanya bantu nere na bago teme. Kumete inenchire ya masabira mabira. Aki awate hanga eklip kelia. Nkiabwate bubibunda asengenjo tarusiti yanga. Yani eraro chenga kuruse yanga ati gare usama yo kolege ndokelia igubono nalia yo chakobobe igo nalia yo chakobe kebekene igo nero metaro chenga erene gospel artist na inde kolengane clip kelia beka ne message ye na bokoranga kidogo ngumachishire go tofautiana ase message yari geta so mtandao kidogo koranga ni gate mo gusaba kwabera is one way of the fans ba yenga ere mwanya bantu ane na bako machakoraki nyabere lakini ase clip kelia beko mtandao egetangani iga kana ngayeta nyoreti accident otaibo mondolio okole ebyo konya kupost igo tigali gichiviews so viewers asenchirengia igia kabiro mawatebanga kusana ne clip ekyo abantu tiyakonya gukwana kende otararigirie clip ekyo omawatebanga igali asawatebanga kaibo no kwa rusi obuchingo obo kale gokora wa gesa yesa kweto musaraba endo unekyo omawatebanga what you do Igentare ngo korangiringa igadi asachiete agakora ya mangana ali akolete yo busuku n'umusubati oli eli yalenge ko symbolize clip kiria sateretenga kaikwa rusio buchingo Debe regere libyo mwanjo motegele chideka demerongeta tonesa no chia cherukire igoro chinsa irengeji igoro chinsa isana ne mochia abono mambia chinsa chiga ne chia Africa ya mocha Emily Emia ondenga by the way hata kama ni pesa hiyo ni noma hata kama ni comedy ushike mtu hivyo wewe uliona bado hiyo si gospel gaki ona ina njingo kuboli Emily uliobwate twere kwa roche na tai na rogeti nchere chindi choko gechi osio liyo weko rekora nuna kidogo iga ta kolete bono igoti manyeti lakini bireke bya batanga ayiko apa batengo liyo mondo ogo support embara mabata yanga mbiale nge okora tinda nyora mondo elde mgeza yanga gakiedu atukate kuna kutafuta pesa but to that extent anafanyia Mungu mchezo ene la mkyote okwana tete kola liyo mondo liyo support embarambamba nebintu biri yakolete tindanya wala wikera boniga nara korunga Edwin Ratema ntenga bobe kia baba just imagine uwembo uweko kwa mistake na mtoto akiwa na wazazi example mkiwa na mamu enelo aiye abana wabo kwa awono medeni ngo imagine nara ranga nga ninje ngokole kyo abono anyway mori nitatenga edu kila mtu anapenda pesa but embarambamba mezidi gake abaneke na rolende thank you bitutu nalega gurunga nera Susan Keruboli Ruma wait otenga comedian ndani ya gospel nobody in this world is perfect kila mtu apambane na maisha yake wakanya tafadhali listen to the message of the song like embarambamba kaikwa harusi obochingo obokare Pend this way, support talent, support msanii. Bas, na nyo rumondo ga kurugana era Suzikeroli Ruma white. Suzikeroli Ruma white ya tevere, tarushimo kungubori ne mbarambamba nyo na makosa akole tema kaigo onde kusoje nanyi go bitinye kwa na munetali. Ataka kila mtu apambane na hali yake. Wakenya tafadhali listen to the message of the song like embarambamba kaikwa harusi buchingo obo ukari gokora. Pend this way, support talent, support msanii. Kesana chagite show aya naye nalenge kurigia aya naye nakarigirio ntenga embaramba takorete bobebonde noje gagurunga shela ke mutango ntenga gaki na bokoros garoro chome to monda tenga na bokoros ga na bakumetinga mangana kia damal siogega ndo chawa ndenga bono nalige teime okatara ngoro meta gatebanga nahikire ime gosena kibona wewe achire na kwebire kidogo gatanga oikire me ono ndo chega damari sawatanga bono nalige teime no gatara tema ai kyo minute ti manyambo no nya wake sabu endo minute damari sino alright tiganda watoko gotera kulega kwa ori no ndiri korage ndira kidogo mino lingwire na sembeo no chigonte inga ayena kioro chembare batara birengere libyabo detendra ngori ko bote Susan Keruboli Ruma white otanga embarambambe mangana ya kolete mbuya akolete
Tetora ande mangana imbarambamba kolete mbuya kolete sangana inche ya masa 0753241889 inabokolika ujumbe gabwa senchira Facebook live chideka chitikarete ikomino kianda choka nyako bagingo kora kurwase hi awam kurwase gepindi ekiga Somotoria dote bana ngana lya tworo kirenchera na are na intwe aigarero korangeria rencho twa somotoria dote bana ngana lya tworo kirenchera na are na intwe aigarero korangeria rencho mogo kora toyorore shinko aya tore ukwani naye mbarambamba lero yabete ringa tigada chiririo gotero uko mundo narega asinchira hesemo ya Facebook ya YouTube live ondikire message geterega yangokire negure nseka sengenjo yekigusia tumeka agoro kwanga atiganda cha kurugura ko Gladys nyabi yagege siko awatanga niko ndani asante narogo nga Jesli Mounde agonde binga tuned in from Kitengela gaki imbarambamba otingo kirobongo pi. That is beyond expectation, please. Again, edietari ngo kiga unogo tingo ka by the way ke usie kire kiyekyo. Otingo kirobongo pi. Ina maoni ya Jesli Mounde. Nalega kurunga Gladys Nyabiage siko. Andenga embarambamba alifanya makosa sana. Yare kunyarekana atene nigwe gospel akore comedy juu anafanya mengi na anajitegemea. Anajitetea kunradhi. Hata wanga embarambamba alifanya makosa sana. Yari kunyarekana atene niwe gospel akore comedy juu anafanya mengi na anajitetea. Ya wata wanga wane njirelie embarambamba lero yate wanga ya yomanyete igona rengo te wanga evas nera le wata wanga kahikuwa rusio bochingo bokare gokora wa ona gya utenga a symbolize nga bochingo boko nya okora buno bwa korete kahikuwa burusi bono chenchia ate banga ere niga okora kini ga wetete na liga okurukwanga nere Jason Chotenga that is dirty. The guy is an hypocrite. Toka kwa gospel uyakoronga Jason Choi kurugalia chinsemo chia USA. Immaculate Kemuma agotanga titonya koruta embarambamba magena erenere umanyete ikiagokora na inde umuswati olia nere obwenerete go complain but pia ni kama alifurahia na nyora bandu babere bagopongeze embarambamba oyogorunga nere Immaculate Kemuma na naro gorunga nere Susikero Ruma White bagonde binga embarambamba bono umuntu na ocho wenete go complain no muswati oli. By the way I don't know why ndongere ngora togo ntuna ba Kenya gosaba na inchi we praise so much the comedians, the celebrities, mondori ko ichoro cha bwatu alirelieta toko banja sana. Yani mondo na cha goto agote yasa mango tuira mate na bogwasa manendo miami endo akelia tata kera goturira mate. Asengencho no musubati oyege ndo kelia correct actually angero monyene angondo arochande angeboeka kidogo agechu cause it was useless. Gendo kiarenge buya but erkwaro chigago gete nende she was so happy mentally tangani by the way ibindenge byara koleka ni kurumega okonyora celebrity not necessarily embarambamba goso mondo geto wate lietega agocha na okorra kina na kurusi yango usagutandre yango usakoleki but you will be very happy kuicha kwaro lekana nere. And I go date back. There is a time clip na bate. There's a clip in the giara tarete sana.
Ikilipingere kiara tarite sana ya kara trenda se embarambamba barenge go perform na kera ba go perform uga muswati na aro renge biyega akabwata akacharo kagasamo gongo but unfortunately muswati oli tinda osa unfortunately tigante unfortunately go se fortunately muswati oli gago getenere akamutarra mogonga gatenga tenganere alafu risori nengo boli neli what if muswati oyo orenge gali nabwate umugakoe muswati oyo korretwa igoro tatebe nabwate umugaka gosina nyuo mire nale people na kiera bono gigocha kiaba uzote no eta nyuo miri maybe she's dating nabwate boyfriend na kigo na kibono na kigocha kiera gende getangani umetonya ninche omwana onka iga bungora gotenga ya baba gachingora ari embarambembe imura akora comedy ni gospel umaya koire na gocha asenge nchonga yet she had powers yoko kana she had powers yoko mo suguma choko mukani but kwa chigago na kingore boli oranyori gote tiganga shumunga tabwate mosaja tabwate bana asenge nje it was igendo kyarenge kebemano nangi birengere bya ogocha ndo chigakurunga Veronica Nyaboke Mangi agondenga, when you do comedy in the gospel, just do what pleases God. Yani, have a good moral to others. Because as a servant of God, you have to lead the children of God in an upright manner. Anyway, mchanganyo Bwana Yesu amekataa. Sing to God with all your mind, energy and soul to please God and receive a rewarding from him, not human beings. So, we can't judge someone, let God judge, we are human beings. Birangere libya sana. By then njere tikanda kobolia ya mwancho muligereri olio ndigereti gosontegereti me yaba guse Global Radio. Embara mambe yate betenga igari ngekoro kereria asenge nche line nere gari egotebana ki line nere gari egotebanga nkaikwa rusu buchingo bukari gokora. Ikomono erato ko morandi otenene busigari alitali ekanisa okorandi okukani goro yamaro. Igabona ndakolete changa nekerase abekari anywe. Agotenga tika kunywa maru na nkonyo. Because that is the same thing embarambamba kolete. Imagine that scenario whereby umurandia alibusigaria alenta marunecha echanga. Alenta echanga abeke busigaria. Kera kunya korandia onywa. Mako tenga kitali bya kunywa marwa obochingo obwa marwa gachiotige. Nenche na atigire naona akonyuga ndete okoro kuna kunywa maru naona akanyure gara kina atigire. That is what Embarambamba was trying to say. Kose onye no morande okani goro yobotomani ache akoro ata everende nganje nimbwate umusubati gete akoro kigari tene ni what he does na bwate mukae na bwate mpango wakanda ko tinchomete ni bwate mpango wakando ikubo chinga muno bona obo mpango wakando gachiotige. Really, can we do this? Ndo chega kurunga shela kimtawantenga kuruma kongeni jogoro embarambamba sengencho alenge asebisa kubinde wikarenge ko baoro kyabuna inki agotera aseigo tito moita ntoba na abango konachira abande bina oya kurunga shela tito abango konachira abande ebina ingwale ngibisa kwebinde igono kwa batari ku wiki gusi he was demonstrating Sheila kemto nalega kuruga nere Nancy Omwenga agoteba Nancy Omwenga yaondenga embarambamba bado watu wanampenda. Nimeshangaa bado ameongeza 3k subscribers tangu jana. Venye ile video imetoka I can't judge, nampa tu macho. Mbale gando jabakara watete embarambamba lakini ndomete embarambembe okay Kenyans ntwanjete ebintu biri bitali buronge. Nanaye gachorore obo muronge mono kwangwa. Tinkwani gatari ko tigato obo muronge. Abakenya twanje tebintu biri kogende iga. Uzo kolige embaramba mumete YouTube channel ya yabere ko grow sana so much at a higher rate. Na ndi ngokubaganda kaigoro gukagachite igorero tinda check we tigarende kolengana na Nancy Omwenga gande inga umentire 3k subscribers sasa litukelimo igobona wikera mambi ende embaramba ngomendere 100k yeke 200k subscribers asubwango iga asinge njigendo keli erewa nigagende to spread the gospel. Naliga ukatanga mimi nataka kujua pastor wake wa kanisa bede nanya kwa sembaramba tanga nsakia gochi ne wonete che moligi molentema
tugaberere mase mama so nari no njimbwata mange sana nyuwete nganango nabona buri mbaramba mbege ndigitangani arante kwanza igoriye clip ekena kimuka ya matebeti gose na kiamwa kirete simya kamatebi nga imbi ya waparete endo ya kabere arante go sawana bayambaro che clip ekena na kibari acteti endo ya gatatu arante nganisa kiagochia na inde ekanise yu agochia na ki agosomia endo ya kane ante ngane anaki understand the gospel industry. What is gospel? What is gospel music? Arante ninche mori ngomori nginde by the way arangamba nincha arante yayo. Right, kura sensemo ya Facebook ga akuru ngabona Ruth. Una Ruth ondinga nasikianga watu akisema apelekwe Mathare nimepongeza nikisema mtu akihitaji kumsaidia ampeleke Mathare. Hata mimi nitatoa tu kitu kidogo. Oyaguruga bonare Ruth atawanga asikirete mbarambamba tigamnya ku Mathare nechi bali muchiko bwendi lakini mbaramba kaki atari bali mulende baba mbaramba nelia watera comedy ndani ya gospel comedy ochanga abantu medeme ekomendera linaso mengi yasara ninyoro murandi getotebetenga Yesu gosenya sae tali gochanganywa. You cannot tori ko mokorgo morete makarabe orete gento gituburukani orete muchanga orete kyoko gotuburukani Yesu atagete gosenya sae tabande bari piwa nara gorunga spin kama ntanga alisema anaenda Jesus End Times Ministry. Jesus End Time Ministries and it all right spin kama thank you so much spin kama ndata biriga nga embaramba igatebete igagucheka nse kurukwanga anaenda Jesus End Times Ministry are kanise yomete koro End Times na bego toro kingana ne binde mbaramba karabona this End Times yonere dere kanisa go chepping kwana buberende Alice a good song naro ko nga Alice abatabanga chinga kichinde abantu nabo bako ingangana nganya sae chiza china bandana aba ukwana nganya sae bagokorera lakini saitani okana igo all right na igure message yao alisiga minetinga in fact okonyoranga muna imbara mabera da nganya sae korera ime ahora nyotari nganya sae korera lakini bire chocho mosokia orore kananga atali nyasa ya gokorera thank you so much as comment chao ando chiza chikumyo kaga chide kanki ana chitiga tetikanda so much message ga so bwango bana Ruth ndo chiga bu aye wakwana uwe saba magogo wikaransa watanga ninasikiaga watu wakisema apelekwe Mathare ninapongeza nikisema mtu anahitaji kumsaidia ampele hata mimi nitatoa kitu kidogo oyaguruga bonare Ruth atage mbaramba mbere ono usari kiromo tupi lakini ya the man is not mad neli theatrics chia na chindo chinga kidogo chia very controversial naraga kurunga nere Grace Murawa ndenga ga kibosoku ase abagusi onomboso kuki wate bagaki Grace musoku kiarete tasenge chere gatengete igakora comedy na rutekera I explain the kiga koroko boko ya comedy ndani ya gospel comedy ndani ya gospel nalega kurukunga nere Agnes nyabuka watanga embaramba mamsani wa Kisii ndoche waike one on the spot ndoche waike one on the spot but gaki wa Kenya tigaguita egesimba karamanya ase engoko yare anyway umwanonka drop song Jesus is the final ngokorande kungu kuwato kade Jesus is the final yembarambamba ata yanga timeti na ngitokoro keke gusi umubayeno goseche chimbaratera ndina kayigora bagatebanga tihakora itege simba karaburia engoko nki yachi gokoria ebichuchu rushi mante igone go toburinga tigatuko nyotitige ko nyokuburia mbarambamba toburia muizo kuria erenki anchirete that is what she means I guess Pia kubulige simba na kikiari gichuchu ko engokero ngi yacho kori bichuchu roche mande Beatrice Rute watanga pamoja kutoka Nyamira County Gekonge Kisumu ndogo asante sana karo birengere bya Beatrice rende embarambamba kwa igure kwerorere aena kioroche Helen Bonare watanga Gakiedu yaya huyu mwanaume uyetanire n'ibituko byaye Inyora sacha akertomete okwebiruko nyama tobeme kalino musubati onda ata musubati ore ni sanegetere mutigano kulino musubati oyitali musubati ali na tali muka ali na tali mamomi no mutigane ayito akayera lero bono igora atemete ngatigage kolenchire elia narete mata bona ria tanga Edu na Kulora
na gokwanirie mbuyore bono mbiyade etekera kwigo monda gochaka message njire yigo igo meteka mangana nara gocha next alright awatebanga naona rafwe bachire otebirenga gagitiga tebya abasoime igo tetedi kwarire go yembramba anyway ata abasoime Fidel Zomingo umwana onga thank you bro Walter Osoro kipasa sauti bonsi basoime kasa siocha Douglas Atika single boy yo beshaye my mom Gesare ayedu nada bada uchi gukora guchiabu ayedu embaramba mbage busio kupende that way nainde oikire ime tako wa aroropi umwana nyasaye omwite mata wanareli message yajara kwa cha kurugoro ndaona ranga engana nero tete korenta lakini kwa cha kurwale na ngomete na karere galia kerena kagosire kerendo moke na ikire nyomba wose naenda nati na litu koliga mona ikire nyomba marugo wa mama akoranga ndangeria Edwini biole nambire ngono kwabete na mate ina me kwabete tamweri nambe no mwana mungaini mwana one no mwana mungaini kana rero buyiga ko nyonde kali esibono nyoka bone sibiga oche gocha igo manyeta mangana mbururare na benga ngamata chaka ga konte byanga edu na kulora na ukwanirie mbiyole tikante bya baba soime ora tika mangane mbaramba wali obaye gatenge mbaramba mbage ndebusio kupende that way na endo ikire ime mata munari nara kurunga animora ndenga embaramba ya tiro bosoko gaki susu korori maweti na some yao nara kurunga na Clinton Nyangara akota mbaramba is looking for a source of income. That is where he gets something, he feeds his family. Clinton igara minatinga mbaramba, let him go on with his thing tiga kole bintu bya ebuna roche. Mbaramba is looking for a source of income. That is where he gets something to feed. By the way, aromete watanga publicity is publicity, never negative, never positive. Nene twaja kugundwa nga abakenye banjete umuntu uli okole ibintu bire negative. Umuntu uli okole ibintu bitali boronge, that is what abakenya banjete. Ise okorora no chake YouTube nite tojo chake ya aya uno mubwata ni chake YouTube channel yao. Aye okubika mangana mayoka wate yabando koraiga kwaronge yabando YouTube yate okina une YouTube yo mondo kobeke bintu gete yo bintu gete iga irakine igobono imbaramanya mwata hasi kwikarabo ningo metre 3k views kwikira subscribers kurugoro bigemine tinga ngo move ara senchira yabene kigima igo asama tukatane wikie iga unego chikoera okonyoranga ochira tambi Kiri esteria watebanga kurubo basinya boterere amolioka na kibono edu tigatosoe na abana bane Mary Asante Brighton bona torante ina kyo mjadara na ki na kioro cha mangana torante iboronge right tiganda soma gasenchira YouTube ndarachi comment ga akorukunga spinika kama watanga msimuhukumu ninyi msije mkahukumiwa muache tu Mungu ndiye anajua, mimi sitamhukumu. Anyway, hako mkamilivu. Spinika kama ndenga ndo chatomo hukumu asengencho na mtu na otora achiko hukumiwa na kitota eke usi let us not judge him, we will be judged. Na bawata bangende kiyangelinga ere roche enda okora nende nagendrete nende ni mkamilivu. All right. Sorry, awatanga hakuna mkamilivu. Yani onete hiyo isana kita. Ikabona erako enda direct ne message eriyo oyo ndali getemba mbambali kaso mtandao Facebook ote abanga twensi mwanya bantu tole we are human tigago mu charge. Asante sana aboneka tia mashabiki bachirega bwasenchera yabene kigima twara gosoirigoro yembarambamba sina boko nga anaboko ntenga kioroche birengere bya umbiribi egere togende yamase yamarakini dende nyuma ntaragenda tihamba tokotero kasini ni akarendo chiga chideke bire chatigere chikisano nebire ngoletera mangana mayiya senchera yo bwenge asengenche nkwane ntoranye kora ndari chimesmese batarasa changia mayokura asege pindi kiga ngachini batokotero kungwirana nindu tusuka kurwabo mangana mayanare alibusyo gotosuka kurwabo tukotero kuri nontiri gusukasi nini ngoletera mangana majase enchera yo obwengeke okuchachenekire natororane no mutoya senge yobotambe omogoko natoyorore shinkoro
ciacenekire natororane no mutoya senge yobotambe. Abake iwe lyogiriaye ngoro chichenge no mogoko tomochorere abo yoito tagote banancho mogoko ratoyorore shikoroko chiacenekiri natororane no mutoya senge yobotambe. Mogoko natoyorore shinkoroko ciacenekiri natororane no mutoya senge yobotambe. Mwancho mategera lindo chega ni chinse sano nebere igoro chinse chiga ni chia Afrika ya mocha chinga ke chingo chiko koletera amangana mayase nchera yo wenge lakini ochiko ya nyora ase nchirengi keranu ase hibirebike hibiremusio amo namasi on tita. Right gaiga ndo chinga ntetukura chakera ase right. Narege go kurukonga nero mugavana we county ya Nyamira kurukonga Amos Nyaribo ni gona inde enaneterieta ria Dr. Gesami ase entunde ya kabere na inde lakini dende nigo ogwake ruwe kura kwa Gesami kura chikwirige kakasenge nchabe msie nigo bale ase erusa yabo nigo ya chagete chitarike 20 ne yamo omutienyoyo ende nigo bareirane chitariki isano nibere omutienyo gocha ase barakolege karokende ase chitariki isano nesato omutienyo yo ogocha. Omongino yomo mwengia marwegi atanigo arachego ikiwa ase kegambero mwega yogo toka na marwa yechanga Lydia kwamboka hamono mwana boda boda yomo okurukwanga nere Alex Mbogo nigo Alex yo atogetenere gago somba marwa yo ase ensemo ya Nyamaiya. Mongino yo hamono mwana boda boda yo nigo barikiwa ase kegambero ase omokonyo omo commissioner okurukwanga nere Charles Otieno abolire abana boda boda tebasi utume kwa bobe amo nabengia marwa ase obosombi bwa marwa hayo atancheri. Gutegana nayo muwaziri bwa mache Cecily Kariuki nigatebire buna emirobiri yo korosia mache ase county ya Kisii amone serikali enene ni chigo chaka kegima kago kwana ime ya Kisii. Kariuki nigo ateba buna emirobiri yo nigo yatenete asengencho yo buruire bwa corona lakini bono nigo erachie go chaka bene. Enkeyemo nigo yasabire obokonyi magega yogo chaka gose magega yo kuibura omwana otabwati amagoko abere kagokwana hamona balikia mangana John Obwoba niga otabaniga ichanire gekoro ase omurugi oye ukurukonganere Robina Akinyi ibolete omwana otekeranite kegima otabwati magoko nsone ngone babolire abakenya banyare kubakonya. Gukolera homo seneta bwensemo gose ebunge homo seneta bwe county ya Siaya James Orengo abono nigo atebire buna eko kina kirase court gwa appeal ase moroberio OBBI niga ale no kwegena buna nigo kirachie go faulu. Horengo nigakwana amona balikia mangana ase rituko liarero ayo mona yanda mangu mwancho motegereri atega matuime yabagusi Global Radio ochikwenekeri wana gotebiwa ase enchira engikeranu amo namase on tita ndoke Edwin Mokai
Tũrengereria arĩa mona ithuĩ iwe rĩogiria ye oiwĩrĩ wangocorora rĩogoteba mwabana bane ncho omogoko na toyorore sinkoroko ciacenekire na tororane no motoya senge yogo tambe omogoko na toyorore sinkoroko ciacenekire na tororane no motoya senge yogo tambe na furaha tutaiona mioyo hii. Right, narayo bono narayo embarambamba yakolete ase rituko rigoro narayo karubirengere biao dianda raba rubirengere biao kerengo chikokora egepindi kekyo mwelio kegima tianda rango ngarabia bambara biabo ba rubirengere biabo kerengo chikokora kiriesteri awatebaiga kiriesteri gagontebiga ga kiedu embarambamba konyora mbiyale tunamu understand lakini bono we are human beings ntoba bwango go charge omonto anyway a choice yaye yakurunga career stage abatebanga it is his choice sante sana matho na ndenga imbaramba tigata are na mukaye anya okora comedy nere talia atasalie ama nalia atasalie amangana yakuruga bata odareli odega embaramba betare na mukaye nalia atasalie amangana na ujimukaye nanya como tanga getogo nara kurunga nere moli ni bitonde naomba Ezekiel Mutua amwadhibu vikali. By the Ezekiel Mutua igorana ligete asomtandao tebanga embarambamba ga kibono yaitani he has crossed the line mbarambamba yaitani na ine munyorete kero keniga na matete wani chibese chakari koligia tigage ndamo chibese chate konya kwiburuge nyaranse ati konya okore bindu nabiri ali bune busunya kuline mete oline ngombe ati bindu nebe igora tebetenga ga kiyaya bono he has crossed the line yagorunga mori ni bitutu. Thank you so much atanga Ezekiel Mutua amwadhibu vikali akurunga Ruth Isabella ontenga embarambamba tige gokorera omonene egosori ngonyora ari kiboko airane gukumia onye bwerure gokorera Nyasaye tari mungiti gwika amorongeye yakorokwanga Ruth Isabella otebanga embaramba mango konyora ari kibuka senge nchoniga wekora ko mokorera omonene lakini nke asekene ngelinga tari ko mokorera ke omonene igotiga chore nganingo agokorera mbia muno mwancho motegereri asogo sangana ncha sege pindie keiga wika bono igande te kora ga embaramba to ayanyore to reviews cheito lakire kene ngelinga kere kwa mwiro korro monene mokorero monene bintu binde mangana mange ateyo ekoronya kweru kwatanga ya anchi bono Nyasaye ngokora nabenganga umurandia ukorandie kanisa lakini weburukanetie kwa monyora morogano ale ba kunywa bintu byae kwa monyora no ale abwata bakungu babande igobono mbuya kero koraki kere bwecho getene kero kurandia lingana lyo monene egesenge njumete lingana linaliro lyo baote banga kero kunya gukora bu begoso kunya gotanga yo tore tutatore geti lituke elimo bintu ngonjo kabire onyoro gwakwe keranya geti kiruru nayo kuminga kai nakiyarenge nainde enarongo gotigera ekango chikubutora awamwe ekepindi ekeiga togende ebintu binde nainde.